Matijong niphai 24 arni Diphu Cathedral Parish along Head Catechist arpu klembang Samsing Kro lapen Diphu Parish Council Public Relation Officer mate PRO Kareng Teronpi atum pen Christmas aning karong ahirjume Karbi Anglong arat apharman kapajir. Lasonsi pherangke atum kahumri dam ahut nangkethan non atengke, alanglitum kedamtang Matijong achiklo niphai 16 arni pen Matijong niphai 23 an Diphu Catholic kekroi arat ahemtun adon chingrumsi kardom kardi padoponlo puta PRO Sangpi Kareng Teronpi pen nangpachinidun. Nelimen abangke Kareng Teronpi, neli ke ladak Parish Council a PRO mate lake Public Relation Officer pusi pupo. Laso akam angdeng pensi neli kam angdeng cheklem ponlo. La media atum aphan nangkehang pen nanglitum kevang apot nanglitum aphan ning aklong mate Hemphu Jisu Christ amahang kethek ning kangsam akardom nangchepajirlo, kardom. Non apor nanglitum aphan dak nangkehang atheke lalo, nelitum Catholic arat atum Hemphu Jisu Christ amahang kethek atheke Christmas pusi pupo. Christmas katalonji aphan nelitum Catholic atum tarik 16 pen tarik 23 anke arong arong mate unit unit si ajovang ta netum labangso Christmas kasadi pu akardom netum padodambomlo. Pini anke tarik 24 nanglesi, tarik 24 arni abangke puthot rat det labangso parish along kedo atum an atum chingrum pen ladak ningve ajo abangke la kardom ahem thepi alongsi nelitum chingrum pen mo ningve ajo baji 12 apor Hemphu Jisu Christ amahang kethek arni kachetalon along puthot netum karkli kangthir akam kaphejo along kadokave ta chingrumpo. Lasi labangso ning arong kachepiji aphan adim along non kadokave Karbi solangdo arat atum aphan ta Hemphu Jisu Christ amahang kethek kachetalon along kapejok abang kevang pu ning arong akardom kadokave aphan ta kardom nangchepilo, kardom. Lasi non netum koson kopisi keklem kedam nangjima lapen Hemphu Jisu Christ amahang kethek kopi pensi kosonsi amahang nangkethek nangkok ma, kodaksi amahang nangkethek ma, lahai alam kethanji abang aphan ke neli along ladak Head Catechist dolo, alangli pensi lahai alam an abangke Karbi arat atum aphan message abangke pipo, lake Christmas message pusi pupo. Nemen chethan ting ne detlo neke. Halapu Head Catechist Kro Sangho pen nangkethan non atengke, alanglitum Diphu Catholic amondoli pen sitame Hemphu Jisu amahang kethek arni kethe mate Christmas ajaimek kepadopon peme thekji apharman kachesik kachedang padoponlo puta nangchethandun. Lapen kopi athesi Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum Christmas katalondun nangkok ma pu alamthe sitame klardak pen nangpachiniponthu. Pini arni Diphu arongsopi along kedo Karbi Catholic arat atum lapen pining 2024 aningkan Christmas katalon kataliji piningve pen kepangchengpo. Lasi labangso kardom akardi amei mate labangso ayas Christmas arni kethe katalon katali amen pen neli pini nanglitum la media akorte atum aphan suri suri Christmas akardom nangchepilo. Neli men Samsing Kro, neli non amat Diphu Cathedral Parish along inut Head Catechist arpusi kam klembom. Lapusonsi la pining 2024 aningkan Hemphu Jisu pirthe athak kevang arni kethe katalon katalidun peme thekji aphan pusi, la penang an arni atheke Matijong 16 arni pen pini arni anta lapusonsi chesik chedangbomlo. Lasi la kadokave kachesik kachedang akam abangke nangplenglo, nangchunlo. Lasi ningve ajo abangke labangso arni kethe kanghong atheke penap niphai 25 arni pirthe adang ta Hemphu amahang nangkethek arni kethe pusi monit atum ning arong pen katalon katali asonthotsi ladak Diphu along kedo Catholic amondoli arat atum ta thek-an un-an pen ning arong kachepi pen katalon katali dunji aphansi chesik chedanglo. Lasi labangso akam aphan kopisi keklem nangkok ma, lapen kopi apotsi aningkanvang ta labangso arni kethe katalon katali ma pulo tangte kipudamji abang ke lalo, pirthe athak Arnam aso Hemphu Jisu pirthe nangkahache arni pusi monit atum kachinidam. Lapen alangli labangso pirthe athak kevang ke 2024 aningkan aphrang alam lo. Atheke alangli amahang kethek aningkan pensi kahisap apor arjo achiklo aningkan si pini arni anta la Hemphu Jisu amahang nangkethek aningkan pen pulo tangte 2024 lo pining an. Non irui irui ni aphi lo tangte 2025 pu pangcheng ponpo. Lapu pulo tangte Hemphu Jisu pirthe athak kevang ko-an ajir keding lo ma, ajir kedingde lang ma pulo tangte ilitum aningkan aphai kahisap ahutsi ilitum kachini joike. Lapen Hemphu Jisu pi apotsi pirthe athak kevang nangkok ma pulo tangte, la ke-ongdung alam ke Christian atum kekroi akitap atheke Bible kangthir along ketok alam do. Halahei alam pensi monit atum chini-ilo. Atheke Hemphu Jisu pirthe athak kevang ke kopine kapahan chathap, kopine aning kere pen, atomo pen lapuson le kekroi lapen kethan kali. Apor do, aningkan do, adim do, aklong do, achiklo do, arni do, abotor abokan kadokave ta chokpet. Laso apotsi Hemphu Jisu pirthe athak kevang pen kopi akam si keklem ma, kopi alam si kethan ma pulo tangte alangli lamjir kethan atum, ketok atum do. Halahei ketok atum akitap aphansi Bible kangthir pusi kipu. Lapen halahei kitap along ketok alam anta monit aning kere pen le ketok kali, alanglitum amek hini pen ketheklong lapen keklem kelangdun long pensi alanglitum la kadokave alam ta nangtok piphlirlo. Laso apotsi pirthe athak pini arni monit atum ahok alam chinidunlo. Pini arni Karbi ahamphang, Karbi akhei atum ta labangso alam kachiniji aning kehang atum anke chinidunlo, lapen ahok alam kachinidun pen apot labangso ahemphu Jisu aphan kekroi atum ta aphai nang-ongbomlo. Lasi pirthe athak monit atum arnam ribom. Penang atum ke methang methang adhorom, methang methang akhei aron atang ateng pensi monit atum dobomlo, thakbomlo, mesenlo. Kadokave adhorom anta keheno pule itum kipu nangji kali, dhorom anke keme aphanlo. Dhorom le avete monit atum kopisi kemanji ne chininedetlo. Laso apotsi dhorom pulo tangte inut arnam dopo. Lasi labangso arnam aphansi monit atum kekroi. Lasi arnam le do seta kolo abangsi ahok ma, kolongsi ahok he ma, monit atum kapahan chathap ma, monit atum aning kere pen kebonda atomo ma, la kadokave atum kachinidunji ridunlo ta theklongpo. Lapen kachiniji ninghanglo tangte kachiniji avarsai ta itum ninghanglote chinipo. Bang nangkethan aling kekroi nangji lake ilitum abangphutin aphan jakong ekipirep do. Ilitum kachini nangji ke kenangsotlo. Lasi chini nangji pulo tangte itum charlidun nangpo. Lasi charlidun pame, chinidun pame pen kekroi pulo tangte ilitum akekroi ta mesenpo. Emethang akekroi le mesen te bang akekroi aphan ta kapemeji aphan ilitum atovar thandun thekpo. Lapusonsi Hemphu Jisu pirthe athak kevang ta monit atum aphan kapejokji aphan pusi kipu. Atheke monit atum ahokpet pensi kedo nangji, kethak nangji, ahok alam, ahok akam keklem pensi pirthe athak ilitum rengdok rengni pensi kedoji aphansi arnam ke aning kehang. Dhorom pen ajok, khei pen ajok kachelang kacheselet, kachelang hijim, lapusonji aphan le arnam monit aphan labangso pirthe athak Hemphu Jisu kevang kali. Lasi la kadokave alam akam anta Bible kangthir along porhi damphlir lo tangte chinipo, lake monit atum kapahan chathap alam ma, kalite monit aning kere pen tong ke, keklem akam ma pu. Lapuson apotsi pini arni pirthe adang ta ahok alam, ahok alam akam ketheklong lapen kachini pen apotsi monit atum Hemphu Jisu aphan Hemphu puta hanglo lapen Arnam puta alangliphan kroilo. Alangliphan kekroiji aphan Arnam pu kachipu pirthe athak dopiklo. Lake ilitum kadokave ta chinilo. Akhei tin along ta methang methang arnam do, methang methang aron atang do, jutang do, jubat do. Kadokave ta me-olo. Bonseta itum keme muchotji aphan ke pini arni monit atum kethek kere nangdobomsi, chinidunbomsi, charlidunbomsi, langdunbomsi, la-an sose akeme, la-an sose akechok monit atum thekdun longlo. Atheke dhorom pulo tangte ilitum anghor do. Labangso adhorom pulo tangte itum keklem unji, kedam unji, kekroi pen ilitum akai meji ma, henoji ma, lake ilitum methang methang si chechinilo. Lahai adhorom, lahai aron kekroi pen ilitum jongsi karparpu unji pulo tangte le mesenlo. Bonta ilitum lahai adhorom arnam pen ajok itum pirthe athak kerengdun ahut jongsi akardik hup dokok pulo tangte monit atum ansose akarjang keme muchot si ridunbomlo. Laso apotsi pirthe pini arni kapaphrangdun ke monit atum chinidunlo. Lapusonsi akaprek kaprek adet, pirthe adang, kethek kere adet, keplang kephi adet along langdamlo tangte, lapusonsi Hemphu Jisu aphan kekroi pen ajok monit atum akai chelar theklo, lapen paphrangdun theklo. Laso apotsi pini arni pirthe monit atum kapaphrang asonthot, monit atum kethek kere asonthot, ilitum Karbi ahamphang, Karbi akhei atum ta lahai alam chinidunlo, charlidunlo, langdunlo, lasi mesen pusi pini arni Hemphu Jisu aphan kekroidun atum ta nangdobomlo. Lasi lahai kekroi ke ilitum khei angbong hutur kachepemanji aphan kali, kalite akaprek adhorom aphan kelang selet kelang hijim pu kachepuji aphan kali. Dhorom an ke monit atum aphan kapemeji aphansi dhorom ke keseng, lasonthotsi pini arni labangso aning arong arni kachepidun thek ta Hemphu Jisu aphan kekroi pen ajok monit atum ahok alam, ahok akam kachinidun pensi pini arni labangso arni kethe katalon along ta ning arong pen chesik chedangdunlo. Lasi pini ladak Diphu Cathedral Parish along, atheke Diphu Rongkhelan along kedo Cathedral kardom ahem thepo along ta lapusonsi Diphu a-parish angkang Karbi Catholic arat atum punon, akaprek Garo akhei punon, Adivasi akhei punon, kadokave chingrumpet pensi pini ke labangso arni kethe talon talidunpo. Lasi ladak Diphu pini arni amat don 1000 bak a-Catholic arat atum do, lahai atum ning do-an pen piningve ladak nangchingrumsi ning arong pen Hemphu aphan kedengdunji aphansi chesik chedangpo. Lasi neli lamthe la-an kethan pensi ripdetlo. Kardom.